Kas sinä kardat, et robotit tõusevad üles ja vallutavad maailma? Või vähemalt, et need võtavad inimeste töökohad ja meie jääme vaesusse virelema? Selliste küsimuste üle on arutatud vähemalt 80. aastatest. Täpsemalt tekitab paljudes ärevust tehisintellekt, mis võiks olla targem kui inimene. Kas on peaks seda tegelikult kartma? Ühes küljest teeb tehisintellekt asja palju lihtsamaks. Näiteks, kui enne oli vaja mõne kodulehe loomiseks palgata veebidisainer, siis nüüd lihtsalt kirjeldad, millist veebilehte te tahad ja Grad teeb sulle selle valmis. Kui varasemalt jäätise tehases ennustas inimene, kui palju tuleb talvel või suvel jäätist toota, siis nüüd annab tehisintellekt nõu, kasutades selleks erinevaid andmeid. Inimesele peab andma puhkust ja tema tähelepanu hajub, kui näiteks töökaaslane räägib naljaka loo. Robot ei väsi, võib töötada 24/7 segamatult ja kvaliteet ei lange. Samuti saavad masinad asendada inimesi keerulistes või eluohtlikes tingimustes, nagu näiteks veealustes töödes või kosmoses. Tehisaru võimalustes proovivad kasu saada kõik. Näiteks Eesti riik kavatseb kasutada tehisintellekti selleks, et riigi valitsemist lihtsamaks ja vähem kulukaks teha. Selleks tuleb appi AI nimega Bürokrat, kes vähendab korduvat paperimajandust. Oota aga, kui tehisintellekt teeb inimeste eest töö ära, mida siis inimesed peale hakkavad? Kus kohast raha saame, kui meil enam tööd ei ole? Arvatakse, et inimestele tekivad uued töökohad, millega tehisaru hakkama ei saa. Näiteks viin tõstubki ka selle kasti siit riiulilt sinna riiulile. Tüüpi ülesannete asemele tulevad sellised, mis eeldavad keerulisi inseneri teadmisi. Samas sellise targema tööst makstakse ju palju paremat palka. Mida siis tuleks õppida, et masina rohkes maailmas hakkama saada? Vaja oleks õppida, kuidas robotid enda kasuks tööle panna. Õppida IT-d, inseneeriat, andmekirjaoskust, küberturvalisust ja palju muud, mis aitavad infoühiskonnas tehnoloogiat paremini ära kasutada.